la tormenta. En la tormenta. Fe y esperanza. Fe y esperanza. Cuando no puedas seguir, aun con tu mundo hecho pedazos, el Señor guiará tus pasos en paz en medio de la tormenta. Muchas veces yo me siento igual que tú, me siento igual que tú, y mi corazón anhela algo real. El Señor viene a mí y me ayuda a seguir en paz en medio de la tormenta. Puedes tener paz en la tormenta. En la tormenta. Fe y esperanza. Fe y esperanza. Cuando no puedas seguir, aun con tu mundo hecho pedazos, el Señor guiará tus pasos en paz en medio de la tormenta. Puedes tener paz en la tormenta. En la tormenta. Fe y esperanza. Fe y esperanza. Cuando no puedas seguir, aun con tu mundo hecho pedazos, el Señor guiará tus pasos en paz en medio de la tormenta. En paz en medio de la tormenta. Vine a adorar a Dios. Vine a adorar a Dios. Vine a adorar su nombre. Hoy vine a adorar a Dios. Vine a adorar a Dios. Vine a adorar a Dios. Vine a adorar su nombre. Hoy vine a adorar a Dios. Él vino a mi vida en un día muy especial. Cambió mi corazón en un nuevo corazón. Y esta es la razón por la que digo que vine a adorar a Dios. Él vino a mi vida en un día muy especial. especial. Cambió mi corazón en un nuevo corazón. Y esta es la razón por la que digo que hoy vine a adorar a Dios. Vine a adorar a Dios. Vine a adorar a Dios. Vine a adorar su nombre. Hoy vine a adorar a Dios. Él vino a mi vida en un día muy especial. Cambió mi corazón en un nuevo corazón. Y esta es la razón por la que digo que hoy vine a adorar a Dios. Él vino a mi vida en un día muy especial. Cambió mi corazón en un nuevo corazón. Y esta es la razón por la que digo que hoy vine a adorar a Dios. Hoy vine a adorar a Dios. Hoy vine a adorar a Dios. Gloria a Dios. Alabanza, Señor. Maraviyoso Dios, aleluya. Bo ta grandi, Señor, bo ta precioso. Bo ta maraviyoso, mi Rey. Danki, Jesus di Nazaret. Danki, mi Rey. Danki, mi Salbador. Danki, un bon Dios, aleluya. Bo ta un bon Dios, bo ta un bon Papa, aleluya. Danki pa e privilegio, Dios, pa duna nos, Señor. Danki pa e precioso atardi cu Jehova a duna nos, Señor Jesus. Pa permiti nos un dia mas, Señor. Nos a invoca, Señor, pa alaba, pa glorifica, Señor. Pa duna honra, pa duna alabansa. Caminda bo merece honra, bo merece alabansa. Tur gloria, tur honra, ta pa mi Rey. Oh, Jesus di Nazaret, danki, Papa. Danki, Jesus di Nazaret. Danki pa bo presencia, Señor. Danki pa bo candela, Dios di gloria. Danki, Jesus di Nazaret. Danki, Padre Celestial. Nos a bin un dia mas, Padre, pa nos yena di Ti, oh Dios. Pa nos, pa bo toca nos, Señor. Pa bo sigui yena nos, oh Dios, aleluya. Caminda bay yena nos diadomingo, Padre. Oh Jesus di Nazaret. Nos mester mas, Padre. Mas candela, Dios. Mas un poder, Dios de gloria. Nos mester mas di ti, Señor. Mas di ti, oh Dios, aleluya. Oh gloria na bo nòmber, Señor. Bo nòmber ta alabansa. Bo nòmber ta gloria. Bo nòmber ta honor, Dios di gloria. Oh glorifiká bo mes, Señor. Alabansa, Dios. Dios bendishoná mi rumannan rikamente. Abo ku t'ei kaba, aleluya. Abo ku ta drentando, kuminsá alabá Dios, aleluya. Abo ku ta na kas tambe, aleluya. Ku tin por bini, kore bin, aleluya. No keda kas, aleluya. Paso Dios tin algu pa bo akinan, aleluya. Abo ku ta sigui ku nos tambe, via internet, YouTube. Dios bendishoná bo rikamente. Kaminda nos ta den un sirbishi di klamor, aleluya. Kuminsá klama na bo Dios. Abo ku ta sintá riba bo stul, kuminsá alabá bo Dios, aleluya. Abo ku ta na rudia, kuminsá klama na Dios, aleluya. Paso b'a bin buska algu di Dios awe nochi, aleluya. Bo no a bin buska algu di hende, aleluya. Ma b'a bin buska algu di Dios, aleluya. Kuminsá buska presensia di Dios. Kuminsá papia ku Dios, aleluya. Bisa Señor ku bo mester awe nochi, aleluya. Kaminda tur dia nan b'a yena dilanti di Dios. Awe nochi bo mester mas, aleluya. Nos mester mas, aleluya. Kada dia nos mester mas di Dios, aleluya. Oh, gloria na bo nòmber, Señor. Danki, Padre Selestial. Danki pa kada bida, Dios di gloria. B'a trese awe nochi, Papa. Den klamor aki, Señor. Kaminda nos a klama dilanti di tu presensia, Señor. Oh Dios di gloria, danki Padre Selestial. Danki Jesus di Nazaret. Paso b'a kuida nos Dios di gloria. B'a kuida mi rumannan, Señor, di aksidente, Dios. Di trampa di enemigu, Padre Selestial. Danki Jesus di Nazaret. Danki b'a trese aki na Dios. Huntu, Padre Selestial, nos ta eksaltá bo nòmber. Huntu nos ta onra, Señor. Huntu nos ta duna alabansa. Huntu nos ta duna honor, Dios di gloria. Kaminda bo meresé tur gloria, tur alabansa na ta pa bo, Señor. Oh, glorifiká bo mes awe nochi, Padre. Oh, glorifiká bo mes, Señor. Nos mester mas di ti, Señor. Nos mester mas di ti, oh Dios di gloria. Danki, mi Jesus. Danki, mi Dios. Aleluya. Danki pa kada bida, Señor. Danki pa kada bida, Jesus, awe nochi, Papa. B'a trese den bo kas, Señor. Danki pa nan, Señor. Danki pa mi rumannan, Dios di gloria. Danki pa Jesus ku ta sigui ku nos tambe. Danki pa nan, Señor. Danki pa nan, Jesus. Danki, mi Rei. Danki, mi Salbador. Danki, oh bon Dios. Danki, Señor. Danki pa habri porta pa nos, Señor. Danki pa porta pa habri pa nos, Padre. Danki, mi Rei. Danki, mi Salbador, oh Dios. Padre Selestial, Bo konosé nos kurason, Bo konosé nos mente, Dios. Bo sa kiko nos mester, Padre, dilanti di tu presensia, Jehová. Danki, Padre Selestial, pa kada porta b'a habri, Dios di gloria. Pa kada porta b'a habri pa iglesia, Señor. Oh, danki, mi Rei. Danki, mi Jesus. Aleluya. Bo nòmber ta gloria. Bo nòmber ta alabansa, Señor. Risibí honra, risibí alabansa, risibí honor, risibí honra, Padre. Tur gloria, tur alabansa, na ta pa bo, mi Rei. Nos ta alabá, Señor. Nos ta duna honra, nos ta duna alabansa. Risibí honra, Padre. Risibí alabansa, oh Dios. Risibí honor, Dios di gloria. Danki, Jesus. Alabansa, Dios. Oh, maravioso, Señor. Oh, gloria na bo nòmber, Señor. Bo nòmber ta gloria. Bo nòmber ta alabansa, Señor. Risibí alabansa. Risibí honor awe nochi, Señor. Nos ta onra, Señor. Nos ta duna alabansa, Señor. Alma mi, alabá Jehová. Alma mi, alabá Jehová. Alma mi, alabá Jehová. Aleluya. Oh, gloria al Señor, maravilloso Señor, Bo ta digno di gloria, digno di alabansa, Señor. Tur honra, tur alabansa ta pa Jesus. Gloria a Dios. Aleluya. Mèsi, Seyè. Mèsi, Jezi. Mèsi, Bondye. Mèsi, Jewova. Mèsi, medyatè. Oh, aswè a, Bondye damou. Bondye fidèl, Bondye de glwa. Nou remèsye, Seyè. Nou remèsye, Pè de glwa. Nou remèsye, Jezi, wa dè wa. Papa, tanpri, Seyè. Aswè a, chè Sovè. Nou vini devan twòn de glwa, Seyè Jezi, wa dè wa, pou nou remèsye, Pè de glwa. Oh, pou sa ou fè, Bondye. Pou sa ou kontinye fè, Bondye damou. Papa, aswè a, chè Sovè. Nou mande, Bondye, tanpri, Pè de glwa, debati nou, Seyè, lachè e lesan. Lògèy, rankin, doutans, lajalouzi, Seyè Jezi, wa dè wa. Tant pis, Père de gloire, on va remplir nous avec pouvoir puissant cet esprit à Jésus, parce que nous connaissons aucun pouvoir, aucune autorité. Pas que coup, pas que même gens avec vous, Seigneur Jésus, roi des rois. Oh, tant pis, Père de gloire, assoyez cher sauveur. Mais nous venons devant trône de gloire, Seigneur. Tant de cris nous, Seigneur, tant de rêles nous, bon Dieu. Tant pis, Seigneur Jésus, roi des rois. Aidez-nous, Seigneur. Ou qu'on faiblesse nous, bon Dieu. Ou qu'on point faible nous, Jésus, roi des rois. Assoyez cher sauveur. Nous demandons, tant pis, bon Dieu d'amour. Papa, ou qu'on est parmi nous, Seigneur. Oh, tant pis, Seigneur, c'est vous-même qui va remplir nous, Seigneur. C'est vous-même qui va charger nous, Seigneur, bon Dieu d'amour, papa. Papa, t'as pris, Seigneur Jésus, roi des rois. N'a demandé au Père de gloire. T'as pris, Seigneur, t'as pris, Père de gloire. Nous connaissons, Seigneur des seigneurs. Papa, batterie nous, yo, Seigneur. Yo dit, Seigneur Jésus. Papa, t'as pris, n'a demandé au bon Dieu. Ou va charger batterie nous, yo, bon Dieu. On va charger batterie nous, bon Dieu d'amour. On va plein batterie nous, Seigneur Jésus, roi des rois. Afin que cher sauveur, roi des rois, pour nous marcher, Seigneur. Oh, bon Dieu d'amour, pour nous charger côté nous va passer, bon Dieu. Papa, assoya, bon Dieu. N'a pas d'autant pris, bon Dieu. Remplis nous, Seigneur. Bon nous pouvoir, cher sauveur, roi des rois. Pour nous marcher, Seigneur Jésus, roi des rois. Oh, sous Satan le diable. Papa, c'est scorpion, bon Dieu. Parce que c'est bon Dieu fidèle là. Ou c'est bon Dieu merveille là, bon Dieu. Ou dit nous frapper, Seigneur, n'a frappé. Ou dit demander, n'a demandé. Ou dit nous chercher, n'a cherché. Assoya, papa, n'a demandé autant pris, Seigneur. Visitez-nous spécialement, bon Dieu. On va visiter l'église spécialement, bon Dieu d'amour. Papa, ou connaît l'église entière, bon Dieu. Ou connaît l'église, Seigneur. Ou connaît assemblée, papa. Ou connaît vraiment, bon Dieu, nous chaque qui là, Seigneur Jésus. Assoya, bon Dieu, pour la bonne raison, Seigneur. M'a demandé autant pris, bon Dieu. On va proposition de combat, Seigneur. On va abriter au Seigneur pour contrecarrer contre l'ennemi, bon Dieu. Pour contrecarrer contre régiment, Seigneur. Attaquer régiment, Seigneur. Mêler pouvoir diable, Seigneur. Entraver pouvoir diable, Seigneur Jésus. Parce que vous avez pouvoir, parce que vous avez autorité, Seigneur. Pas que cours, Seigneur Jésus, roi des rois. Papa, t'as pris cher sauveur. C'est au même bon Dieu. Oh, papa, qui va attaquer ennemi, hein, Seigneur. Qui va attaquer adversaire, bon Dieu. Qui va attaquer des dragons, Seigneur, bon Dieu. Abritez au Seigneur Jésus. Abritez pour nous, Seigneur, bon Dieu. Ou qu'on faiblesse, yo, bon Dieu. Ou qu'on faiblesse, assemblée, à bon Dieu. Ou qu'on point faible, assemblée, à papa. Assoya, bon Dieu. M'a demandé autant pris, Seigneur. On va manifester pouvoir, bon Dieu. On va remplir et chaque serviteur, chaque servant, bon Dieu. On va remplir, bon Dieu. Papa, t'as pris Seigneur Jésus. Papa, parce qu'on connaît Seigneur. Et c'est vous même, bon Dieu, y a pas adoré. Et c'est vous même, y a prélé, Seigneur Jésus, roi des rois. Papa, n'a pas d'autant pris, Seigneur Jésus, roi des rois. On va faire en merveille, Seigneur. On va faire en merveille, non, bon Dieu. Dans notre assemblée à Jésus. On va faire un miracle dans notre assemblée à Jésus. On va remplir avec cet esprit, bon Dieu. On va remplir avec cet esprit, bon Dieu. N'a pas cet esprit pour assembler à papa. N'a pas cet esprit dans notre assemblée à Jésus, parce que c'est vous-même, bon Dieu d'amour, papa qui contrôle cet esprit à bon Dieu, c'est vous-même qui contrôle cet esprit à papa. N'a pas d'autre pris Seigneur, Père de gloire, tant de cris au Père de gloire, tant de cris au Seigneur Jésus, tant de cris au nom, bon Dieu fidèle, tant pris Seigneur Jésus, tant de cris, tant de relio, on va mettre en application, bon Dieu, papa, où connaît, oui, Père de gloire, agis, Père de gloire, agis, Père de gloire, parce que vous connaissez Seigneur Jésus, t'as pris, bon Dieu, nous prions, bon Dieu d'amour, papa, parce que nous connaissons c'est vous-même qui méritez adoration, c'est vous-même qui méritez exaltation, bon Dieu, ou même qui méritez toute louange, Père de gloire. Papa, t'as pris, bon Dieu, on va faire ça que les hommes pas qu'à faire, bon Dieu d'amour. On va faire ça assemblée, pas qu'à faire, bon Dieu, fidèle moyen. Papa, t'as pris, Seigneur, abrité au Seigneur Jésus, abrité au nom de l'Éternel des armées, abrité non Seigneur Jésus, roi des rois, pour capable contrecarrer contre régiment, yo Seigneur, contrecarrer contre régiment dans la famille, régiment les alentours, régiment les environnements, Seigneur. On va attaquer, yo Seigneur, on va mêler pouvoir, yo Seigneur. Toute gloire, c'est pour vous, papa. T'as pris, Seigneur Jésus, roi des rois. Nous prions, Seigneur, bon Dieu, parce que nous connaissons c'est bon Dieu fidèle là, c'est vous-même qui dit frapper, n'a frappé, ou dit relais Seigneur Jésus, roi des rois, dans les Psaumes 50, verset 15, ou dit relais au Seigneur Jésus, roi des rois, là nous n'entraillons, bon Dieu, ou va délivrer nous, bon Dieu, mais nous-mêmes, nous va faire louange. Papa, t'as pris, Seigneur, à ce croyant, mettez en application pour nous, bon Dieu, parce que vous grand ou merveilleux, au nom de Jésus, roi des rois. Gloria a Jesús, alabanza, sigue alabado Dios, aleluya. Sigue exalte Dios su nombre. Sigue Dios de Dios, honra y alabanza. Alabamos Dios, buena noche, aleluya. Abrimos corazón, aleluya. Claman a Dios, aleluya. Esté presente. El Padre te y usted. Aleluya, gloria al Señor. También me di buena noche, aleluya. Claman a Dios, aleluya. Oh, glorificamos, Señor. Bota precioso, bota maravilloso, mi rey. Oh, gloria en nombre, el Padre. Oh, vos conoce cada vida, Señor. Tratando con cada vida, Jesús de Nazaret. Con cada corazón, a noche, Dios te gloria. Oh, glorificamos, Señor. Alabanza, Dios. Oh, gloria a Jesús, aleluya. Oh, gloria al Señor, alabanza a Jesús. Iglesia, van clama, aleluya. Camila me tiene un petición de oración, aleluya. Camila, un mamá que te pide para su aleluya. Camila e yuna nan ta comporta nan tiki rebelde, pa Dios trata con nan, aleluya. Camila Dios conoce cada e yunan, e conoce corazón de yunan. Camila ta e Dios adone e mama e yuna, aleluya. Pa Dios toma control a noche, aleluya. Pa Dios vai toma dominio, aleluya. Camila e mama no me se hace nada más, pa Dios mes toma dominio, pa e yuna, aleluya. Oh gloria al Señor, alabanza. Mita vai delante iglesia ta espalda ese, Camila van clama pa cada eyuna, aleluya, pa Dios trata kunan, ka cada dia eyunan, kita tuma rebelde, aleluya, na no ta somete na mes, camila e mama ta pide, aleluya, ola un mama pide, aleluya, pa suyunan, pa so e mama Dios adone suyuna, aleluya, e kono Dios conoce el corazón de cada dia yunan, pa Dios toma control a noche, ban clama, want kumi, aleluya, camila pa Dios intercede de cada dia yunan, paso Dios conoce cada corazón e conoce el nombre, aleluya, nos nombres se menciona el nombre, aleluya, me Dios sí e conoce e yunan camila nanta, pa Dios toca na noche. Mita vai delante, iglesia ta clama, amén, gloria a Jesús. Padre celestial, Dios de gloria, bota grande, bota precioso, bota maravilloso, mi rey. Ata e mama, Dios de gloria, que te pide, Señor, pa cada suyuna, Dios de gloria. Oh, Jesús de Nazaret, camina nanta buta rebelde, Dios, na no te somete más, Señor. Camina babisa, Jesús de Nazaret. E yo tipo somete de su mayor, na Dios de gloria. Oh, Jesús de Nazaret, vos conocen al Padre, vos conocen al corazón, Padre celestial. Cualquier demonio, Dios de gloria, que te buta rebelde, Señor, nos te reprende, Padre. Cada demonio, Señor, que te buta mucha rebelde, Señor, nos te reprende, Señor, del nombre poderoso de Jesús. La que mucha no los ahora aquí, la que no los ahora aquí del nombre de Jesús. Nos está ordenado el demonio, que te buta mucha rebelde, de mayor, nos te reprende a noche, Señor, del nombre poderoso de Jesús. Padre, vos conoces cada mucha, Señor. Vos saquen Señor. Vos sana Jesús de Nazaret. Va y trata con el corazón, Padre. Va y trata con la mente, Dios de gloria. Para danzar, Señor. No tiempo obedecer de la mayor, Dios. No tiempo somete, Padre. De la Padre celestial. De la mamá, Dios de gloria. Oh, glorifica, Señor. Va y suelta al demonio. Suelta en el nombre de Jesús. Con autoridad, Dios adorarnos. Láganos los del nombre poderoso de Jesús. Oh, gloria a Jesús, alabanza, clava iglesia, aleluya. Clava iglesia, aleluya. Camina carabia, aleluya. E mucha no ta buta rebelde, aleluya. Ta enemigo ta buta hacia así, aleluya. No ta propia na voluntad, aleluya. Clava iglesia, aleluya. Pa el demonio la cae mucha na los del nombre de Jesús. Láganos los del nombre poderoso de Jesús. Mi ta ordenado a noche, aleluya. La cae mucha na los a noche del nombre poderoso de Jesús. Oh, gloria a nombre del Señor. Vos poderoso, mi rey. Vos maravilloso, Dios de gloria. Va y trata con mucha el Señor. Va y trata con el corazón, Padre. Cada demonio, Padre celestial, que te trata con la noche, papá. Nos está reprende el nombre de Jesús. Con autoridad para la iglesia, papá. Nos está ordenando el Señor. Del nombre poderoso de Jesús. Va y de lugar seco ahora aquí. Del nombre poderoso de Jesús. Oh, gloria na bo nomber, Señor. Danki pa e famia aki, Señor. Bo conoce e famia completamente, Señor. Trata cu e mayor, Dios di gloria. Pa e sa, Padre, pa duna sabiduria di ariba, Dios di gloria. Con pa e trata cu e yiunan, Dios di gloria. Pa e sa, Señor. Ta e demonio, Padre, ta tratando eso. Ta gobernando e muchanan, Señor. Duna sabiduria, Padre. Duna inteligente, Dios di gloria. Con pa e dirigi e muchanan, Señor. Trata cu nan, Señor. Trata cu e famia, Padre. Bay biba den hogar, Señor. Bay drenta den hogar, Dios di gloria. Drenta den hogar, Padre. Trata den hogar, Señor. Sinta den hogar, Dios di gloria. Goberna den hogar, oh Dios, aleluya. Nos ta lanta su hogar, Padre. Dilanti di bo presencia, Padre. Oh, den nomber di Jesus, Señor. Danki pa e famia aki, Papa. Danki pa nan, Señor. Pasobra bo conoce completamente, Dios. Bo sa ken e ta, Papa. Toca di manera especial, Señor. Den nomber di Jesus. Amèn. Gloria na Señor. Alelouya. Si, Seyè Jezi, wa dè wa, papa, nou remèsye ankò, Bondye, nou di mèsi, Seyè. Nou remèsye, Bondye damou. Papa, ou konnen vrèman, Bondye, nou chak ki la, Seyè Jezi. N ap mande, Bondye, entèsede, Jezi, wa dè wa. Ou konnen vrèman chak ki la, Seyè Jezi, wa dè wa. Ou konnen kè yo, Bondye damou. Ou konnen yo, Bondye damou. Ou konnen nanm yo, Bondye. Ou konnen bon volonte yo, papa. Aswè a, chè Sovè. M ap mande tanpri, Bondye. Ou va frape pa repantans, Bondye. Ou va frape pa konvèsyon, Letènèl. Ou va frape pa mizèrikòd, ou Bondye damou. Paske nou konnen ou kapab, Bondye. Ou di, Seyè Jezi, wa dè wa. Pa gen apre ou pa gen avan. Se pou la bòn rezon, papa, n ap mande tanpri, Seyè. Ou va fè mèvèy, chè Sovè. Ou va fè mèvèy, non, Bondye damou. Papa, m ap mande, Bondye damou. Ou va pase Letènèl, Bondye dèzame. Ou va fè mèvèy, ou va fè mirak, Seyè Jezi, wa dè wa. Aswè a, Bondye damou. Legliz ap tann nou, Seyè Jezi, wa dè wa. Legliz ap tann nou, Bondye. Asanble ap tann nou, papa. Menm jan de jou de la Pannkot la, Seyè Jezi, wa dè wa. 120 yo ki te ap tann nou, Bondye damou. Papa, yo te resevwa Sentespri, Bondye. E langaj yo te chanje, Bondye. Yo t ap pale, Seyè, Bondye damou, papa. Oh, papa, ou konnen, Bondye damou. Aswè a, n ap mande, Bondye. Ou va chanje langaj legliz la, Seyè. Ou va chanje atitid legliz la, Bondye. Ou va chanje konpòtman legliz la, Bondye. Ou va ranpli legliz la, Bondye, avèk Sentespri, Bondye damou. Ou va manifeste pouvwa, Seyè, Bondye. Nan legliz la, papa, paske ou konnen, Bondye, ou konnen asanble a, Bondye, ou konnen asanble a, Bondye damou, papa. Oh, papa, sila yo ki ap koute nou, Bondye damou, papa, ou konnen yo, chè Sovè, ou va fè mèvèy nan lavi yo, Bondye. Papa, sa ki gen pwoblèm ki lakay yo, Bondye, ou va touche yo, Bondye. Sa ki malad, Seyè Jezi, wa dè wa, n ap mande yon touch espesyal pou yo, Bondye damou, papa. Ou va touche espesyalman, Bondye, paske ou se yon doktè pa ekselans, Bondye. Ou sonde kè e ren, Bondye. Ou sonde mwèl e zo, Bondye. Ou konn tout ògàn yo, Seyè. Ou konn tout selil ki nan kò yo, Bondye damou, papa. Oh, papa, n ap mande tanpri, Seyè. Ou konnen yo, Seyè, Bondye. Papa, m ap mande fè yon aranjman, Seyè. Sa ki manke de bon fonksyònman, Jezi. Ou va ba yo de bon fonksyònman, Letènèl dèzame. Afen ke Letènèl pou yo kapab fonksyone, Bondye, nan fason ke ou vle, Bondye damou, papa. Pa tanpri, Seyè, n ap mande gras, oh Bondye. N ap mande gras, Seyè Jezi, wa dè wa. N ap mande pitye, chè Sovè. Genyen ki antrave, Seyè, Bondye damou. Anba men dyab, Seyè. Anba men baka, Seyè, Bondye damou, papa. Men se ou menm vrèman, Bondye, ki kapab fè liberasyon, Bondye. Se ou menm kapab kraze kòd ki mare yo, kapab dezanchene chèn ki anchene yo, ki kapab boule wòch ki bare yo, Bondye, kapab kraze miray ki kanpe devan yo, Bondye. M ap mande tanpri, Seyè, ou va leve defi sa yo, Bondye damou, papa, paske yo menm yo pa kapab leve defi a, men ou menm, Bondye, ou gen pouvwa, ou gen otorite, Seyè. Lè w pale, Seyè, letènite ou anvayi, papa, aswè a, Bondye. M ap mande tanpri, Seyè, nan chak fanmi sa yo, Bondye, nan chak fwaye sa yo, Bondye, nan chak mezon sa yo, Bondye, anvayi letènite, oh Bondye damou, travèse yo avèk pwisans, oh Bondye, travèse yo avèk otorite, oh Bondye dèzame, paske ou kapab. Tanpri, Seyè, fè pou yo, Seyè, sa ke lèzòm pa ka fè. Oh, nou priye o non de Jezi, wa dè wa. Ban sigui klama iglesia, ban klama pa e famia di pastor, aleluya. Pa Dios sigui intersede pa nan, pa Dios, Dios sigui tuma kontròl, aleluya. Pa Dios sigui yena kada dia, aleluya. Oh, pa Dios sigui warda. Oh gloria al Señor, alabanza. Pa Dios sigui protege famia aki, aleluya. Mi ta bai dilanti, iglesia ta espalda esei. Mi ke pa bo klama, aleluya. Mi sa bo ta kansa, menos no ta kansa di klama na nos Dios, aleluya. Gloria al Señor, alabanza. Padre Celestial, Dios de gloria. Bo ta grandi, bo ta maravioso, Señor. Bo ta precioso, Señor. Bo ta digno de gloria, digno de alabanza, Papá. Oh Dios de gloria, ta famia di pastor, Señor. Nan ta dilanti tu presencia, Jehová. Sigui trata cu ne, Señor. Sigui yenele cada dia, Dios de gloria. Padre Celestial, e mester bo mas, Señor. Cada dia, Padre Celestial, e ke sinti tu presencia. Cada dia, Dios de gloria, e ke sinti tu calor, Dios de gloria. Padre Celestial, sigui cuidele, Padre. Sigui wardele, Dios de gloria. Cualke caminda e ta, Señor, wardele, Padre. Cubrile, Señor, cu bo sangre poderoso, Señor. E ta e angel di iglesia, Padre. Ta bo a yamele, Dios de gloria. Ta bo a trece aki, Padre. Trata cu ne, Señor. Done mas uncion, Padre. Done mas candela cada dia, Dios de gloria. Su famia, Padre Celestial. Hermana Solaida, Dios de gloria. Jovin, Dios de gloria. Trata cu nan, Señor. Trata cu nan cada dia, Padre. Warda nan salida, Padre. Warda nan entrada, Dios, Dios de gloria. Cubri nan, Señor, cu bo sangre poderoso, Dios. Oh, gloria na bo nomber, Señor. Danki pa nan, Señor. Danki pa nan, Jesus. Danki pa nan, Dios de gloria. Danki pa nan, Señor. Sigui bendiciona, Papa. Sigui wardele, Dios de gloria. Sigui cuidele, Señor. Wardele tur enfermedad, Señor. Cubrile, Señor, cu bo sangre poderoso. Oh, gloria na bo nomber, Señor. Ban sigui, ban clama ultimo clamor, aleluya. Oracion pa Haiti, pa Dios tene misericordia di Haiti. Amen. Paso nos sa cada dia locual ki ta pasando Haiti, solamente Dios por tin tene misericordia di Haiti. Mi ta bay dilanti, e lumannan ta espalda esey. Padre Celestial, Dios de gloria, Bo ta grandi, Bo ta precioso, mi Rey. Bo ta maraviyoso, Jehová. Bo ta digno de gloria, digno de alabanza, Padre. Oh Dios de gloria, ata Haiti dilanti tu presencia, Señor. Padre, tene misericordia di dje, Señor. Tene compasión di dje, Dios de gloria. Laga bo misericordia, Padre Celestial, alcansa Haiti, Dios de gloria. Bo sa, Padre, cada dia, Dios de gloria, kico ta lantando, Señor. Padre, nan ta brinca nan so, Papa. Oh Dios, tene misericordia di nan, Señor. Tene compasión di nan, oh Jesús de Nazaret. Padre Celestial, mesun Dios de gloria, pa pasa cu e pueblo di Israel, Padre, pasando cu Haiti, Señor, pasando cu e pueblo na, oh Dios, aleluya. Bo tin un nacion aya, Padre, cu ta alaba bo, Señor, cu ta duna bo honra, Dios de gloria. Padre Celestial, tene misericordia, Señor, tene misericordia di Haiti, Padre, tene compasión di Haiti, Dios de gloria. Warda nos famianan, Señor, warda nos famianan, Dios de gloria. Cuida nan, Jesús de Nazaret, warda nan, Dios de gloria. Tene misericordia pa Haiti, Señor. Oh Dios de gloria, Bo ta todopoderoso, Señor. Haiti ta den tus manos, Padre, tratando cu Haiti, Señor, tratando cu ne, Señor, den cada dia, Dios de gloria. Paso bo conoce nan, Padre. Bo sa kico nan ta pasando, Dios de gloria. Tene misericordia pa nan, Jesús de Nazaret. Den nomber di Jesús. Gloria al Señor, alabanza a Dios. Maravilloso Jesús. Alabamos Dios, aleluya. Exalte Dios su nombre, aleluya. E ta meimei di nos, aleluya. Sintiele nochi, aleluya. Gloria al Señor, alabanza a Dios. Maravilloso Jesús, gloria al Señor. Amarte solo a ti, Señor. Amarte solo a ti, Señor. Amarte solo a ti, Señor. Y no mirar atrás. Laga nos lanta para pa canta e cantica cu tur bo curason. Amarte solo a ti, Señor. Amarte solo a ti, Señor. Amarte solo a ti, Señor. Alabamos Dios, awe noche, aleluya. Alabamos Dios, awe noche, aleluya. Exalte Dios su nombre, aleluya. Kibo tabaya hacia atrás, aleluya. No tiene nada para bobo acá atrás, aleluya. Cada día, aleluya, vamos a delante, aleluya. Vamos a buscar a Dios más, aleluya. Pasó no tiene nada atrás para nos mila, mila, aleluya. El día Dios ha llamado, aleluya. El día Dios ha exaltado, aleluya. El día Dios ha llamado, aleluya. No tiene nada de mila atrás, aleluya. Estamos buscando más delante, aleluya. Fija uovo delante, aleluya. Delante, botabay, aleluya. No tiene nada para mirar atrás, aleluya. Oh, gloria al Señor, alabanza. Nos está adorando noche, Señor. Nos está honrando, Señor. Padre Celestial, ayúdanos, Señor. Ayúdanos cada día, Padre. Para nos mirar solamente delante, Dios. Ayúdanos cada día, Padre. Para nos fijarnos, wow, alibamos, Dios de gloria. Pasó nada no te atrás, Señor. Nada, Padre Celestial. No tiene nada para nos walk, Señor. Oh, gloria a Jesús, aleluya. Oh, gloria a nombre del Señor. Alabanza a Jesús. Recibe honra, papá. Recibe alabanza, Señor. Recibe, Padre Celestial. Oh, gloria a Jesús. Amarte solo a ti, Señor. Amarte solo a ti, Señor. Amarte solo a ti, Señor. Y no mirar atrás. Seguir tu caminar, Señor. Seguir sin desmayar, Señor. Tiene con tu corazón, buena noche, Postrada aleluya. ante tu altar, Señor. Y no mirar atrás. Seguir tu caminar, Señor. Seguir sin desmayar, Señor. Postrada ante tu altar, Señor, y no mirar atrás. Seguir tu caminar, Señor. Seguir sin desmayar, Señor. Postrada ante tu altar, Señor, y no mirar atrás. Gloria a Jesús, alabanza al Señor. Maravilloso Dios, aleluya. Oh, gloria al Señor, alabanza a Dios. Oh, nos no por desmayar, aleluya. Oh, nos no por desmayar, aleluya. Oh, gloria al Señor, alabanza a Dios. Maravilloso Señor, aleluya. Oh, gloria al Señor. Maravilloso Dios. Precioso bota Señor. Gloria a Jesús, alabanza a Dios. Dios bendición a mi lumanán. Dios bendición a mi lumanán. ¿Quién está viva? Na su nombre. Gloria a Dios, aleluya. Sinti bobong na kadi Dios, awe noche, aleluya. Saku Dios ti más pavo, aleluya. E lo cual va y ese man pasa no ta nada, aleluya. Vos se busca más, paso que más, aleluya. Tantin nos no va y nos mese más, aleluya. Gloria al Señor. Dios sigue bendición a todos los que la sigue con nos. También vía internet, YouTube. Dios bendición ricamente. Saku Dios ti más pavo, awe noche. Banco lectura de palabra de Dios. Cual manolisha con nos. Gloria al Gloria al Señor. Señor, aleluya. Y a su nombre, y a su nombre. Gloria al Señor. Buenas noches tengan todos mis hermanos. Reciban la bendición de lo alto. Amén. Gloria a Dios. Vamos a estar leyendo en el libro de los Salmos. Amén. Gloria al Señor. En el capítulo 28. Gloria a Dios. Libro de los Salmos, capítulo 28. Leemos el verso número 7. Gloria a Dios. Gloria al Señor. Siga alabando al Señor. Amén. Gloria a Dios. No se quede callado. Gloria a Dios. Digan gloria a Dios. Diga amén. Aleluya. Gloria al Señor. Libro de los Salmos, capítulo 28. Gloria a Dios. Bendito el Señor. Versículo 7. Cuando todos lo tengan, un amén bien fuerte. Amén. Gloria a Dios. Leemos la palabra bajo la bendición del Padre, del Hijo y su Santo Espíritu. Amén. Gloria a Dios. Dice la palabra del Señor así. Jehová es mi fortaleza y mi escudo. En él confió mi corazón y fui ayudado, por lo que se gozó mi corazón, y con mi cántico le alabaré. Amén. Gloria a Dios. Amado Dios Todopoderoso, te damos gloria, honra, alabanza y adoración. Padre, te damos gracias, Dios de gloria, porque sabemos que siempre escuchas nuestras plegarias, Señor. Te damos gracias, Señor, porque siempre nos escuchas y nos respondes, Padre Santo. Te damos gracias, Señor. Siempre te alabaremos, Señor. Siempre te, Señor, te exaltaremos, Padre Santo, en el nombre poderoso de Jesús. Gracias, Señor. Amén y amén. Nuestra hermana con nosotros. Amén. Gloria a Dios. Dios sigue bendiciendo al hermano Richard para el precioso lectura de palabra de Dios. Van a cantar para Dios. Aleluya. Comienza a alabar a Dios, aleluya. No paga y candela, aleluya. Gloria al Señor, alabanza a Jesús. Maravilloso Dios. Gloria al Señor. Gloria a Dios, alabanza al Señor. Maravilloso Dios. Gloria a Jesús, alabanza a Dios. Poderoso Dios, aleluya. Alabamos a Dios, aleluya. Exalte Dios su nombre, aleluya. Gloria al Señor. Alabanza a Dios. Maravilloso Jesús. Gloria a Dios. Maravilloso bota al Señor. Precioso Dios. Alabanza al Señor. Gloria. Gloria a Jesús. A su nombre. A su nombre. Gloria a Dios, aleluya. Alabanza a Dios. Van canta para Dios con gozo. Amén. Gloria a Jesús. Señor. Hermano, ¿quién vive? Na su nombre. La ganosa se la chompa nos canticano. Dios está todopoderoso, Dios está maravilloso. Mira, Señor, nos vai cantar para você, Senhor. Usa-me, Senhor, em nome de Jesus. E cantica tabisa quanto yo oro, alguien me toca. Gloria a Dios. Gloria al Señor. Aleluya. Cuando yo oro, alguien me toca. Cuando yo oro, alguien me toca. Cuando yo oro, alguien me toca. Es la mano del Señor. Cuando yo oro, alguien me toca. Cuando yo oro, alguien me toca. Cuando yo oro, alguien me toca. Es la mano del Señor. Alguien me toca. por pasa. E ushernan por pasa. Dios Tata Celestial, Dios Tata, nos ta yama bo danki, Señor. Mira, Señor, nos ta bai ku e ofrenda, Señor. Bendiso esun ku a duna, Señor, den nomber di Hesus. Amèn. E kantika ta bisa. Alabemos a Jehová. Gloria a Dios. Pone mic. Gloria Señor, aleluya. Maravilloso Dios. Alabemos a Jehová porque Él es bueno. Para siempre su misericordia. Alabemos a Jehová porque Él es bueno y para siempre su misericordia. Porque Él es bueno, porque Él es bueno, porque Él es bueno con nosotros y para siempre su misericordia. Alabemos a Jehová, porque Él es bueno y para siempre su misericordia. Alabemos a Jehová, porque Él es bueno y para siempre su misericordia. Porque Él es Bueno, porque Él es bueno, porque Él es bueno con nosotros y para siempre, y para siempre, y para siempre. su misericordia. Porque Él es bueno, para siempre su misericordia. Alabemos a Jehová, porque Él es bueno, y para siempre su misericordia. Y para siempre, y para siempre, misericordia. Y para Para siempre su misericordia. Para siempre, siempre misericordia. Alabemos a Jehová, porque Él es bueno y para siempre su misericordia. Alabemos a Jehová, porque Él es bueno y para siempre su misericordia. Porque Él es bueno, porque Él es bueno, porque Él es bueno con nosotros y para siempre su misericordia. Siempre su misericordia y para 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 siempre misericordia. De su misericordia. Para siempre, para siempre, para siempre. Gloria a su nombre. Gloria al que vive, gloria al que reina por los siglos de los siglos. Gloria a Dios. Qué bueno es alabar al Jehová. Bendito sea el nombre Ki de bon ta Jesús. pa alabá Señor. ¿Quién vive, mis hermanos? Ken ta biba, mi rumannan? ¿Quién vive? Ken ta biba? Y a su nombre. Na su nòmber. Y a su nombre. Na su Y su nòmber. pueblo en victoria. Bendito sea el nombre de Jesús con el Cristo de la gloria. Alabado Dios. Bendito el nombre de Jesús. Vamos a tener un corto pensamiento. Bendito sea el nombre de Jesús. A Él sea la gloria y la honra. Bendito sea Dios Todopoderoso. El título de este corto pensamiento es, Gloria al Señor, el pueblo de Israel pide un rey. Aleluya. Gloria a su nombre. Alabado Dios Todopoderoso. Gloria al que vive, gloria al que reina. Amèn. E título di e korto pensamentu aki ta E pueblo ta pidi un rei. Aleluya, gloria a Dios. Alabado Dios. Bendito el nombre de Jesús. Gloria al Señor. Vamos a presentar este corto pensamiento al Señor. Gloria al Señor, Padre Celestial, Padre de la Gloria, Señor. Mira este momento, Padre, que voy a llevar tu palabra, Señor. Que sea tú guiándome, dirigiéndome, Señor. Que sea tú, Padre, poniendo la palabra en mi boca, Señor. Glorifícate, mi Dios. Que sea tú glorificándote, mi Dios. En el nombre poderoso de Jesús, Padre. Este corto pensamiento está en tus manos, Señor. Guíame en el nombre de Jesús. Amén. Gloria a Dios. Gloria a su nombre. El pueblo de Israel, gloria al Señor. Sabemos. Sí, pueden sentarse, mis hermanos. Mi rumannan por sinta. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Sí, gloria a Dios. El título de este, vamos a buscar a Primera de Samuel 8, bendito sea el nombre de Jesús. Nos ta bai wak den promé di Samuel 8. 8. Gloria al Señor. Gloria a Dios. Gloria a su nombre. Sabemos que el pueblo de Israel era un pueblo de dura cerviz. Bendito sea el nombre de No Jesús, dice sabe- su palabra. Nos sa ku e pueblo di Israel tabata di kabes duru. Gloria a Dios. Era un pueblo rebelde. Gloria Tabata al un Señor. pueblo rebelde. Adoraba, bendito sea el nombre de Jesús, Nan ta cosas que no sabían. nan tabata adorá kosnan ku nan Eran idólatras, bendito sea el nan nombre de tabata Jesús. idolatrá kosnan. Pero el Señor y su misericordia Pero Señor den su miserikordia siempre estaba ahí, bendito sea el nombre de semper Jesús. tabata einan. Gloria a su nombre, gloria a Dios. Vamos a adelantarnos un poquito a este pasaje, bendito sea el nombre de Jesús. Nos ta bai wak e pasahe aki un ratu. Y gloria al Señor. ¿Y qué es un rey, mis hermanos? Kiko ta un rei, rumannan? Gloria al Señor. Yo busqué y dice que un rey en la Biblia Mi- es un monarca o un príncipe soberano de un reino. Aleluya. Mi a buska den Beibel, rei ta un monarka òf un prínsipe di Soberano. un rei, soberano di un de reino. un reino. Di un Gloria reino. a Dios. Aleluya. Gloria a su nombre. Es un rey según la Biblia. Aleluya. Esei ta un rei. Gloria a segun Dios. Beibel. Y bendito sea el nombre de Jesús. En aquellos tiempos, bendito sea el nombre de Jesús. Den e tem- Miramos Den e tempunan ei nos ta mira que el pueblo de Israel venía de una batalla. ku e pueblo di Israel tabata bin for di un bataya. Gloria a Dios. Y el pueblo de Israel estaba asustado, estaba atemorizado. Bendito sea E el pueblo nombre de di Jesús. Israel tabata spantá. Gloria a Dios. Y vinieron a Samuel, gloria al Señor. I nan a bin serka Samuel. Gloria a Dios. Vamos a buscar este pasaje primeramente en 1 de Samuel 7, 3. Den, nos ta bai wak den promé di Samuel 7, 3. Aleluya. Gloria a Dios. Gloria a su nombre. Samuel, juez de Israel. Gloria al Señor. Samuel. Sabemos que Samuel era un profeta. Bendito sea el nombre de Jesús. Nos sa ku Samuel tabata un profeta. Gloria al Señor. Y en aquellos tiempos que ya faltó Moisés I den e tempunan ei ku ya Moises no y tabata faltó, mas. gloria al Señor, Josué. Ya Josué tampoko no tabata mas. Gloria al Señor, empezó su ministerio, bendito sea el nombre de Jesús. Su ministerio a kuminsá. Gloria a Dios, Samuel, Samuel. el hijo de la promesa, bendito sea el nombre de Jesús. E yu di e promesa. Ana pidió al Señor, bendito sea el nombre de Jesús. Ana a pidi Señor. Si me das un hijo, Dios. Si bo duna mi un yu, Señor. Prometo que lo daré a ti. Mi ta Bendito sea el nombre de Jesús. primintí ku lo mi entreg'é na bo. Gloria a Dios. Y así fue. Bendito sea el nombre de Jesús. I esei tabata e kaso. Cuando el niño Samuel fue detetado. Ora e yu di Samuel, e yu Samuel a wòrdu kitá for di pechu. Lo llevó a la iglesia. El a hiba e ande Elí. iglesia, Bendito sea el nombre serka de Elí. Jesús. Gloria a Dios. Y desde entonces comenzó su trabajo. Gloria I al for di Señor. einan su trabou a kuminsá. Gloria a Dios. Samuel, gloria al Señor como juez. Samuel komo hues. En aquellos tiempos era un trabajo muy arduo. Den e Gloria al temponan Señor. tabata un trabou Porque hopi Sa- altu. Samuel tenía que ir a distintos municipios. Bendito sea el nombre de Jesús. Samuel tabatin di bai un hopi statnan, munisipionan. Muchos lugares. Hopi Gloria a lugánan. Dios. Gloria a Dios. Como servía, como, como era juez, él era que intercedía. Komo e tabata hues, e tabata esun ku tabata intersedé. Gloria al Señor. A través de nuestro Dios, Jehová de los ejércitos. A traves di Dios di ehérsitonan. Que era quien lo guiaba. Bendito sea el Ken nombre de tabata Jesús. esun ku tabata gui'é. Gloria a Dios. Aparte de eso, bendito sea el nombre de Jesús, Samuel, gloria al Señor, fue un vidente del Señor. Gloria a Aparte Dios. di esei, Samuel tabata un vidente di Señor. Alabado Dios, gloria a Dios. Bendito el nombre de Jesús. Un profeta di Señor. Alabado Dios. Y seguimos aquí en Samuel 3, Samuel 7:3, este pequeño pasaje diciendo: E, e pasahe aki ta bisa. Habló Samuel a toda la casa de Israel. E ora ei Samuel a papia ku henter e kas di Israel. Diciendo: Bisando. Si de todos vosotros. Si boso. Si todos vosotros. No, si, de, si todo vuestro corazón os volvéis a Jehová, quitad los dioses ajenos y, as, y Ástaro de entre vosotros, y preparad vuestro corazón a Jehová, y solo él, solo a él servid, y os librará de las manos de los filisteos. Si boso bolbe serka Señor ku henter boso kurason, kita e diosnan stranhero i e Astarot for di meimei di boso, i dirigí boso kurason na Señor i sirbi e so, e lo libra boso for di man di e filisteonan. Gloria a Dios. Ahí podemos ver, bendito sea el nombre de Jesús, en ese pasaje que el pueblo de Israel estaba atemorizado, bendito sea el nombre de Jesús. Nos por mira den e pasahe ku e pueblo di Israel tabata spantá. Tenía miedo, bendito sea el nombre Nan de tabatin Jesús. miedu. De los filisteos, bendito sea el Di e nombre de Jesús. filisteonan. Porque ellos veían que los Paso- filisteos eran en gran número. Pasobra nan tabata mira ku e filisteonan tabata hopi. Gloria al Señor. Y, en- y, a- y además de eso, había gigantes en aquellos tiempos de los filisteos. I ademas di esei tabatin gigantenan den e filisteonan. O sea que Meimei ellos, di e filisteonan. ellos estaban asustados. Bendito sea Nan el nombre de tabata Jesús. spantá. Gloria al Señor. Y por eso acudieron a Samuel. Bendito sea el nombre de Jesús. P'esei nan a akudí na Samuel. Y Samuel le dice, I Samuel ta bis'é. y habló, habló Samuel a, ta- a toda, a toda casa, a toda la casa de Israel. Gloria al Señor, diciendo, si todo vuestro corazón volvéis a Jehová, quitad todos los dioses. Bendito sea el nombre de Jesús. E ora ei Samuel a papia ku henter e kas di Israel, bisa, Si bo, si boso bolbe serka Señor ku henter boso kurason, kita e diosnan stranhero. Ahí podemos ver que el pueblo de Israel era un pueblo que adoraba dioses, adoraba a los Baales, adoraba a Ástaro, adoraba un sinnúmero de, de estatuas y cosas que ni ellos mismos conocían. Bendito sea el nombre de Jesús. E pueblo di Israel tabata adorá diferente diosnan. Gloria a Dios. Y Samuel, el 5, el 4, el pasaje 4 del 7. Entonces los hijos de Israel quitaron a los Baales y Ástaro y sirvieron solo a Jehová. Asina e yunan di Israel a kita e Baalnan i Astarot i a sirbi Señor so. Gloria a Dios. Y podemos ver, bendito sea el nombre de Jesús, Nos por mira, que ahí el pueblo asustado, bendito sea el nombre de Jesús, einan e pueblo spantá, clamó a Samuel para que intercediera a Jehová por ellos. Bendito sea el el a nombre de klama, Jesús. ah, Samuel a klama dilanti di Señor pa intervení pa e pueblo. Gloria al Señor. Y así mismo podemos ver en el pasaje 5 que dice, Nos por wak versíkulo 5 ku ta bisa. Samuel dijo: "Reunid a todo Israel en Mizpa, y yo haré por vosotros, y yo oraré por vosotros a Jehová". Y se reunieron en Mizpa y sacaron agua y la derramaron delante de Jehová y ayunaron. Bendito sea el nombre de Jesús. E ora ei Samuel a bisa: "Reuní henter Israel na Mispa i lo mi hasi orashon na Señor pa boso." Gloria a Dios. Ahí vemos cómo el pueblo, bendito sea el nombre de Jesús, está buscando a Jehová, desesperado, bendito sea el nombre de Jesús, porque tiene miedo de los filisteos, aleluya, gloria a Dios. Einan nos ta mira kon e pueblo ta buskando Señor desesperadamente, pasobra nan tin miedu di e filisteonan. Gloria a Dios. Y en verdad, gloria a Dios, el pueblo de Israel se arrepintió, bendito sea el nombre de Jesús. Berdaderamente e pueblo di Israel a arepentí. En ese momento se arrepintieron e inclusive ayunaron, bendito sea el nombre de Jesús. Nan a arepentí, inklusive nan a ayuná. Gloria a Dios. Y sigue el pasaje, gloria a Dios. Dice: "Aquel día, y ayunaron aquel día, y dijeron allí: Contra Jehová hemos pecado". Y juzgó Samuel a los hijos de Israel en Mizpa. I a yuna riba e dia ei i a bisa ayanan: "Nos a peka kontra Señor", i Samuel a husga e yunan di Israel na Mispa. Ahí podemos ver, bendito sea el nombre de Jesús. Einan nos por mira. Y yo me imagino en ese lugar a Samuel como juez, Mi ta imaginá mi mes Samuel einan den e lugá ei komo hues. Escuchando los pecados de todos aquellos que cometían, bendito sea el nombre de Skuchando Jesús. Tur e pikánan ku nan tabata kometé. Y pidiendo perdón al Señor. I pidiendo pordon na Señor. Gloria al Señor, alabado sea Dios, porque en verdad era un pueblo, bendito sea el nombre de Jesús, que no se sometía. Pasobra bèrdat nan tabata un pueblo ku no ta someté. Era un pueblo rebelde, Nan aleluya. Tabata un pueblo rebelde. Gloria al Señor. Y en ese momento estaban asustados, I e aleluya. momento nan tabata spantá. Gloria al Señor. Y dice el 7, cuando oyeron, gloria al Señor, ellos estaban en Mizpa. Nan, nan tabata na Mispa. Cuando oyeron los filisteos que los hijos de Israel estaban reunidos en Mizpa, subieron los príncipes de los filisteos contra Israel. Awor ku e filisteonan a tende ku e yunan di Israel a reuní na Mispa, e prensnan di e filisteonan a bai kontra Israel. Y al oír esto, los hijos de Israel tuvieron temor de los filisteos. I ora ku e yunan di Israel a tende esaki, nan a haña miedu di e filisteonan. Gloria al Señor. Ahí podemos ver que el pueblo de Israel estaba atemorizado, bendito sea el nombre de Jesús. Tenían miedo, aleluya. Nos Gloria al Mira, Señor. ku e pueblo di Israel tabatin miedu. Gloria a Dios. Por eso buscaban al Señor. Pero P'esei nan tabata buska Señor, pero en verdad yo pienso, bendito sea el nombre de Jesús, como un pueblo tan numeroso, el pueblo de Israel, di bèrdat mi ta pensa kon un pueblo tan grandi asina, e pueblo di Israel, al ver tanto milagro que el Señor hacía, mirando tantu milager ku Señor a hasi, como el Señor abrió el mar rojo, bendito sea el manera nombre Señor de a habri Jesús, Laman Kòrá. E inclusive hacer tronar, gloria al Señor, Aleluya. Hacer trueno, Laga bos zona. Gloria a Dios, gloria a Dios, hacer tantas señales y de tantas cosas que nuestro Dios Jehová lo libró. Hasi tantu kos ku Dios a libra nan di dje. Y aún así, bendito sea el nombre de Jesús, volvían I a ainda, pecar. Ainda asina nan a bolbe peka. Gloria al Señor. En verdad, como dice la palabra, Berdaderamente, manera e palabra era ta un bisa, pueblo de dura cerviz. Tabata un pueblo di kabes duru. No se sometían, Nan no tabata someté. No obedecían a la palabra. Nan no tabata obedesé e palabra. En un momento, bendito sea el nombre de Jesús, Na un momento, el Señor dijo: "Obediencia quiero y no sacrificio". Bendito sea el nombre de Dios Jesús. a bisa: "Obedensia mi ke i no sakrifisio". Bendito sea el nombre de Jesús, porque ¿de qué valen los sacrificios si usted no obedece? Kiko Aleluya. ta bal sakrifisio si bo no ta obedesé? Hay veces, bendito sea el nombre de Jesús, que en nuestro labor, en nuestras labores, o ya sea aquí en la iglesia, Tin bia den nos trabou òf sea aki na iglesia, el jefe o Un por ejemplo, el pastor da una orden, hace esto así, así y así. E hefe òf e pastor, por ehèmpel, ta duna un òrdu, hasi asina, asina, asina. Pero hay veces que dudamos y nos devolvemos a preguntar, pastor, pero usted está seguro que es así? Pero nos ta duda i nos ta bai bèk serka pastor, pastor, bo ta sigur ku ta asina? Gloria a Dios. Obediencia, obedece. Si el pastor te dice, hazlo así, hazlo. Bendito sea el nombre de Jesús, porque él sabe, por eso Dios lo ha puesto ahí. Sí, Él tiene experiencia. Si pastor a bisa bo hasié asina, obedesé hasié, pasobra e tin eksperensia. Gloria a Dios. Ta Dios a pon'é. Obediencia quiero. Y el pueblo no obedecía. Obedensia Dios tabata ke, e pueblo no tabata obedesé. Alabado sea Dios. Bendito sea el nombre de Jesús. Gloria a Dios. Alabado Dios. Bendito el nombre de Jesús. Y seguimos. Gloria al Señor. El 8. Na ocho. Capítulo 7, versículo 8. Kapítulo shete, versíkulo ocho. Entonces dijeron, entonces dijeron los hijos de Israel a Samuel, no cese de clamar por nosotros, Jehová nuestro Dios, a Jehová nuestro Dios, para que nos guarde de la mano de los filisteos. E ora ei e yunan di Israel a bisa Samuel, No stòp di sklama na señor nos Dios pa nos, pa e salba nos for di man di e filisteonan. Gloria al Señor. Y Samuel, y Samuel tomó un cordero de la un cordero de leche y los y, y lo sacrificó entero en holocausto a Jehová. Y clamó Samuel a Jehová por Israel y Jehová le oyó. I Samuel a kohe un lamchi na lechi i a ofresé esaki henter komo un ofrenda kimá na señor, i Samuel a sklama na señor pa Israel, i señor a kontest'é. Gloria al Señor. Ahí podemos ver, yo pienso que quizás ahí los filisteos estaban más tranquilos, bendito sea el nombre de Mi Jesús. ta pensa ku e filisteonan einan tabata mas trankil. Cuando vieron que ya Samuel oró a Jehová, bendito sea el nombre de Jesús. Ora nan a mira ku Samuel a hasi orashon na Señor. Gloria a Dios. A Él sea toda gloria y toda honra. Gloria a Dios. El 10. Y aconteció que mientras Samuel sacrificaba el holocausto, los filisteos llegaron para pelear con los hijos de Israel. Mas Jehová tronó aquel día con gran estruendo sobre los filisteos y los atemorizó y fueron vencidos delante de Israel. Miéntras ku Samuel tabata ofresé e ofrenda kimá, e filisteonan a hala serka pa bringa kontra Israel. Ma señor a strena ku un strena duru kontra e filisteonan riba e dia ei i a konfundí nan, asina ku nan a keda derotá dilanti di Israel. Gloria al Señor. Podemos ver, bendito sea el nombre de Jesús. Nos por mira. Que Dios, su mano poderosa, bendito sea el Ku nombre de Dios su Jesús. man poderoso. Nadie puede con nuestro Dios. Niun hende no Por eso se llama Jehová de los ejércitos, aleluya. Niun hende no por kontra nos Dios, p'esei e yama Jehová No di entiendo ehérsitonan. cómo el pueblo de Israel fallaba tanto, teniendo un gran rey. Mi no ta komprondé kon e pueblo di Israel tabata faya tantu siendo ku nan ta tin un gran rei. Pero no querían, bendito sea el nombre de Jesús. Pero nan no tabata ke. No querían Nan no tabata a ke. Samuel. Samuel. Y Samuel dijo, y Jehová le dijo a Samuel, no es a ti que te quieren, es a mí que me están desechando, bendito sea el nombre de No, Jesús. no ta abo nan ta desechá, pero ami nan a desechá. Gloria al Señor, a Él sea toda la gloria y toda la honra. Gloria a Dios. Y dice el, el versículo 15. Na versíkulo 85. Juzgó Samuel a Israel todo el tiempo que vivió. Awor Samuel a husga Israel tur e dianan di su bida. Gloria al Señor. Podemos ver en aquellos tiempos que Samuel, Samuel dio toda su vida, toda su vida. Gloria al Señor en la obra del Señor. Nos por Alabado mira sea ku Dios. Samuel a duna den e tempu ei tur su bida n'e obra di Señor. Gloria a Dios. Y dice el 16. I diesseis ta bisa. Y todos los años iba y daba vuelta a Betel, a Gilgal, a Mizpa, y juzgaba a Israel en todos estos lugares. I tur aña e tabatin kustumber di pasa Betel i Gilgal i Mizpa, i el a husga Israel den tur e lugánan ei. Gloria al Señor. Y podemos ver que Samuel, bendito sea el nombre de Jesús, era un hombre incansable, bendito sea el nombre de Jesús. Nos por mira ku Samuel tabata un hòmber ku no tabata kansa. Aún así, el pueblo dice Queremos rey porque Samuel ya está viejo. Aun asina bo ta mira ku e pueblo ta bisa, Nos ke rei, paso Samuel ta bieu. Danos un rey. Duna nos un rei. Danos un rey. Duna nos un rei. Gloria al Señor. Gloria al que vive, gloria al que reina. Alabado Dios. Gloria a Dios. Después volvía a Rama, Anto el a, porque allí estaba su casa, y allí juzgaba a Israel y edificó allí un altar a Jehová. Anto el a bolbe ba bolbe na Rama, pasobra su kas tabata ayanan, i ayanan el a husga Israel, i ayanan el a traha un altar na Señor. Gloria a Dios. Samuel, bendito sea el nombre de Jesús. El pueblo decía que Samuel estaba viejo, E pueblo tabata bisa ku Samuel tabata pero en bieu. verdad, bendito sea el nombre de Jesús, Samuel físicamente, bendito sea el nombre de Jesús, la carne se arruga. Di bèrdat e e Samuel físikamente e e kurpa ta paña ploi. Pero lo que había dentro de Samuel, ese estaba nuevo, bendito sea el nombre Pero de loke Jesús. tabatin den Samuel esei tabata nobo. Gloria al Señor, a ese sea toda la gloria. Y aconteció, y dice el versículo 8, el capítulo 8, bendito sea el nombre de Jesús, Kapítulo 8. ese es el mensaje. Aconteció que habiendo Samuel envejecido, puso a sus hijos por jueces sobre Israel. I a sosodé ku ora Samuel a bira bieu, el a nombra su yu hòmbernan komo hues riba Israel. Gloria al Señor. Podemos ver, bendito sea el nombre de Jesús, que Samuel puso sus dos hijos, bendito sea el nombre de Jesús, Nos por mira ku Samuel a pone su dos yunan como jueces. komo huesnan. Pero hay un problema, bendito sea el nombre de Jesús, Pero tin un problema. que quizás a través del tiempo los hijos de Samuel ya no eran serios, bendito sea el nombre de Kisas Jesús. na un dado momento e yunan di Samuel no tabata serio. Gloria a Dios. Vamos a leer este pasaje, el versículo 2. Y el nombre de su hijo primogénito fue Joel, y el nombre del segundo, Abias. Y era jueces en Berseba. Awor nòmber di su primogénito tabata Joel i nòmber di esun di dos Abias. Nan tabata husga na Berseba. Gloria a Dios. Y el 3 dice, pero no anduvieron los hijos por los caminos de su padre antes que se volviera atrás. La avaricia, dejándose sobornar y pervertiendo el derecho. Sin embargo, su yu hòmbernan no a kana den su pasonan, ma a desviá bai tras di ganashi deshonesto i a tuma plaka pasa bou di mesa i a pervertí Gloria a hustisia. Dios. Podemos ver, bendito sea el nombre de Jesús, Nos por wak, que los hijos de Samuel, bendito sea el nombre de Jesús, eran hombres perversos, como dice la palabra. Ku e yunan di Samuel Gloria a tabata Dios. hòmbernan perverso, manera e palabra ta Eran bisa. jueces, pero se vendían. Bendito sea el nombre de Nan Jesús. tabata huesnan, pero nan tabata hasi ganashi deshonesto. Gloria a Dios. Es igual, bendito sea el nombre de Jesús, que él esté como juez y hay alguien que mató una gente, pero otra persona le da un dinero por debajo. Gloria al Señor. También Él lo toma Tambe meskos ku ora bo pasa sèn bou di mesa, nan ta tum'é y lo suelta, lo deja en libertad. i nan ta lag'é den libertat. Gloria al Señor. Ahí está hablando Einan e ta papiando que no era, que ese juez no era serio. ku e hues no tabata serio. Gloria al Señor. Tenía avaricia, E tabatin, e tabata, era avaro. e tabata pichiri, pervertí. Se dejaba sobornar E tabata laga su mes de los demás. hasi ganashi deshonesto. Gloria a Dios. Gloria al Señor. Dice el 4. Entonces todos los ancianos de Israel se juntaron y vinieron a Rama para ver a Samuel. E ora ei tur e ansianonan di Israel a bin huntu i a bin serka Samuel na Rama. Gloria a Dios. Podemos ver que, bendito sea el nombre de Jesús, que todos los ancianos se reunieron y vinieron desde lejos, bendito sea el nombre de Jesús, de distintos municipios a donde habitaba Samuel, bendito sea el nombre de Jesús. E ansianonan a bin djaleu di diferente statnan pa bin kaminda Samuel tabata. Gloria al Señor. Y ahí para proponerle, bendito sea el nombre de Jesús, I nan pa proponé que el pueblo de Israel quiere, gloria al Señor, un rey, aleluya. Ku e pueblo di Israel ke un rei. Y dice el 5, y le dijeron, Y sí. He aquí, tú has envejecido y tus hijos no andan en tus caminos. Por tanto, constrúyenos ahora un rey. Constitúyenos ahora un rey que nos juzgue como tienen todas las naciones. I nan a bis'é, Mira, bo a bira bieu i bo yunan no ta kana den bo kamindanan. Awor nombra un rei pa nos, pa husga nos, manera tur otro nashon tin. Gloria al Señor. Ahí podemos ver, bendito sea el nombre de Jesús, que el pueblo Einan nos por mira ku e pueblo era que pedía rey. Pero yo digo, ¿qué más rey que Jehová de los ejércitos? Einan bo ta mira ku e pueblo tabata pidi rei, pero ami ta bisa ki rei ku e rei mas grandi ku ta Jehová di ehérsitonan. El rey de reyes, el señor de señores, E rei di reinan i e señor di señornan. El médico de médicos por excelencia, E dòkter di dòkternan. El que lo libra de todo mal, de todo lo que venga contra ellos. Esun ku ta libra nan di tur malu, di tur loke ta bin kontra nan. Pero aún así ellos piden rey, bendito sea el Pero nombre de ainda Jesús. asina nan ta pidi rei. Gloria a Dios. Y se rebelaron aún así contra I Samuel. nan a rebeldiá asina kontra Samuel. Danos un rey. Duna nos un rei. Danos un rey. Duna nos un rei. Gloria al Señor, a Él sea toda la gloria y toda la honra. Gloria a Dios. Y el pasaje 6 dice, pero no agradó a Samuel estas palabras que dieron, que dijeron, danos un rey que nos juzgue. Samuel oró a Jehová. Ma esaki tabata desagradabel den bista di Samuel ora nan a bis'é, Duna nos un rei pa husga nos. I Samuel a hasi orashon na Señor. Gloria a Dios. Y dice el 7, y dijo Jehová a Samuel, oye la voz del pueblo en todo lo que te digan, porque no te han desechado a ti, sino a mí me han desechado, para que no reine sobre ellos. I Señor a bisa Samuel, Skucha bos di e pueblo den tur loke nan ta bisa bo, pasobra no ta abo nan a rechasá, sino ta ami nan a rechasá di ta rei riba nan. Gloria a Dios. Conforme a todas las obras que han hecho desde el día que los saqué de Egipto hasta hoy, dejándome a mí y sirviendo a dioses ajenos, así hacen también contigo. Meskos ku nan a hasi for di dia ku mi a saka nan for di Egipto te dia djawe, esta ku nan a bandoná mi i a sirbi otro diosnan, asina nan ta hasiendo ku bo tambe. Y dice, ahora pues, oye su voz, mas protesta solamente contra ellos y muéstrale cómo le trata el rey que reinará sobre ellos. Awor Aleluya. anto skucha nan bos. Sin embargo, spièrta nan solamente i konta nan kon e rei ku lo reina riba nan lo hasi. Gloria a Dios. Dios le dice que proteste contra ellos y que le diga, bendito sea el nombre de Jesús, Dios ta bis'é pa bisa nan. Porque Dios sabía de antemano lo que venía, bendito sea el nombre de Jesús. Pasó Dios tabata sa adelantá kiko ta bai pasa. Gloria a Dios. Y Dios hablando a Samuel le decía, muéstrale todas las cosas que ese rey va a traer. Dios tabata bisa Samuel pa papia ku nan bisa nan tur loke e rei ta bai hasi. Tomará sus hijos y hijas y lo va a hacer esclavo. Bendito sea el nombre de Jesús. Lo e tuma su yu hòmbernan i su yu muhénan i hasi nan katibu. Gloria a Dios. Y es un pasaje largo. Bendito sea el nombre de Jesús. Ta un Y pasaje largu. empieza. Gloria a Dios. Como es un corto pensamiento, gloria a Dios. Vamos a dejarlo hasta ahí. Bendito sea el nombre de Jesús. Komo ta un korto pensamentu, nos ta bai lag'é te akinan. Pero es un tema, bendito sea el nombre de Jesús. Muy bien, me gusta ese tema. Mi ta gusta e tema aki. Gloria a Dios. Dice la palabra en este versículo, gloria a Dios, que explica, gloria al Señor. Primera de Saúl 9, Promé capítulo 9, 9. Promé di Samuel Capítulo 9, versículo 9. Versículo 9. Dice, antiguamente en Israel, cualquiera que iba a consultar a Dios decía así, venid y vamos al vidente, porque el que hoy se llama profeta, entonces se le llama vidente. Aleluya. Antes na Israel, ora ku un hende tabata bai konsultá ku Dios, e tabatin kustumber di bisa, Ban, laga nos bai serka e miradó. Pasobra esun ku awor ta wòrdu yamá profeta, ántes tabata wòrdu yamá miradó. Gloria a Dios. Podemos ver, gloria al Señor, Nos por que mira el profeta Samuel ku e profeta Samuel era un vidente del Señor. tabata Aleluya. un miradó di Señor. Andaba con el Señor. E tabata kana ku Señor. Sirvió hasta el final al Señor. El a sirbi Señor te na final. Aleluya. Gloria a Dios. Bendito sea el nombre de Jesús. Y hasta aquí este corto pensamiento. Te akinan e Gloria a korto Dios. pensamentu aki. Gloria a Dios. Alabado sea Dios. Bendito eres, Señor. Te alabamos, te alabamos, te alabamos. No, no. Aleluya, gloria a Dios. Laga nos lanta para mi rumannan. Gloria al Señor. Alsa bo man un rato, kuminsá adorá bo Dios. Yama Dios danki pa su palabra Te awe nochi. alabamos. Bendito sea Señor. Bo ta grandi, bo ta precioso, Te Jehová. adoramos. Bo ta digno, mi Dios. Danki, Padre Celestial. Danki, mi Rey, pa bo palabra, Jehová. Danki, Tata Celestial, un biaha mas, mi Rey. Danki, mi Dios, pa bo presencia, Señor. Danki, danki, Jehová. Danki, Spiritu Santu. Danki, Jehová. Oh, nos ta Te exalta bo nomber adoramos. santu. Nos ta adorá bo, Señor. Nos ta duna bo honra i gloria, Jehová. Danki, Padre Celestial. Danki, mi Dios. Danki, Jehová. Alabansa al Señor. Eres Bendito sea grande. Jesús. Danki, Señor Jesús, pa tur loke nos a Eres recibi awe nochi, fuerte. Jehová. Abo conoce cada corazón, Padre Celestial. Poderoso. Permití bo palabra, Padre Dios de la gloria. Toca cada corazón awe nochi, Padre Llenas Santísimo. todo. Prospera den cada corazón, Señor. Den e nomber di Ante ti, Jesús. Señor. Amén. Todo Y amén. es Gloria al Señor. nada. Oh, gloria a Jesús. Bendito sea el Señor. Cristo Aleluya. es Oh, gloria al Rey. Danos cantero de nuestro corazón a noche, aleluya. Te alabamos, te adoramos, Cristo es Rey. Eres grande, eres fuerte, poderoso, llenas todo ante ti, Señor, todo es nada. Cristo es Rey. Eres grande, eres fuerte, poderoso, llenas todo ante ti, Señor, todo es nada. Cristo es Rey. Gloria al Señor. Nosotros, ah, Saludamos a todos aquellos que están en sintonía en esta noche, Nos ta saluda tur ku ta na sintonia. aquí en Bonaire, Aki na Boneiru, en Perú, na Perú, Colombia. Colombia, Dios les bendiga ricamente. Bon Dios bendiciona ricamente. Y Curazao. Y Curaçao. Tenemos una petición de oración. Nos tin un pedido di prayer. Vamos a orar por nuestra hermana Jubelkis de Jiménez. Nos ta bay pidi pa frère Joel Jiménez. Tiene dolor de estómago y cabeza. E tin doló, e ta haci mal y doló di stoma. Amén. Ah, también vamos a orar por nuestro hermano Mario. Nos ta bay pidi pa frère Mario. Que también está enfermo. Nuestro hermano Axel puede orar. Aleluya. Aleluya. Padre Celestial de gloria. Nos ta gradisí, Padre Santísimo, pa e momento aki, Padre Celestial. Tata, mi ta uni mi fe, Jehová, ku bo iglesia, ku mi rumannan, Padre Santísimo. Nos ta usa nos outoridat, Padre Celestial, riba e enfermedatnan aki, Padre Santísimo, mi Rei. O Jehová de la gloria, mira Joel, Padre Celestial. O Dios, Madre di bo presensia, Papá. Abo sa den e momento aki, Padre Santísimo, mi Rei, kualkier síntoma, Jehová, kualkier enfermedat, Padre Santísimo, ku ta ataká nan, Padre amado, nos ta reprendé awor aki, mi Rei, den e nomber di Jesus, o Dios de la gloria. Den e yaganan di Jesus, mi Rey, nos ta reclama sanidad completamente, Hijo de la Gloria. Bo manda Sanador, Padre Santísimo, toca nan ora, ahora aki, Padre Celestial, Dios de la Gloria. Bo sangre poderoso, mi Rey, bo poder, oh Dios mío, Sanador, Padre, por toca nan ahora aki, mi Rey. Bo sana nan, Padre Celestial, den e nomber di Jesus, Padre Santísimo, Dios de la Gloria. Danki pa nan, mi Rey. Danki, Jehová. Danki, mi Dios. Danki, mi Rey. Den e nomber di Jesus. Amen. Cristo es rey. Cristo es rey. Eres grande, eres fuerte, poderoso, llenas todo ante ti, Señor, todo es nada. Cristo es Gloria al Señor. Saludamos también a los hermanos en Subax arriba. Arriba. Nos levantó Igor, Naomi. Igor, Naomi. Y Ralph, Dios mencionamos a ricamente. Gloria al Señor. Danki na Señor por su palabra. Merci, Señor, por palabra. Gloria al Señor. Mis hermanos pueden tomar asiento. Alabanza a Jesús. Dios es bueno, amén. Bon Dieu bon. Dios es grande. Bon Dieu grand. Siempre oramos al Señor, amén. Y nous toujours prions, Seigneur. No menospreciamos nada lo que Dios nos da. No pa meprize anyen de sa Lo Bondye que ban nou. Dios hace, aleluya. De sa ke Bondye fè. Tampoco los siervos del Señor, amén. Ni sèvitè Bondye a tou. Quiero hacer dos oraciones y terminamos en esta noche. Mwen fè de priyè pandan se la apre sa nou pral tèmine. Ayer nos hemos reunido corto con el liderazgo de esta obra en Bonaire. Yè nou te nou te reyini yon moman trè kout avèk leadership de Bonaire. Para ver el programa. Nou wè pwogram nan. Amén. Y vamos a a instalar en esta noche dos comisiones. Aswè nou pral enstale de komite oubyen de gwoup komisyon. Amén. Ustedes saben que el 9 de abril. Nou pral nou konnen ke le 9 avril kap vini. La iglesia cumple años. Legliz la pral se anivèsè li. Amén. Y vamos a instalar una comisión. Nou pral enstale yon komite. Que va a investigar. Ki pral envestige. Va a preparar un que vamos a celebrar ese día. Amén. Ki pral kòman fè prepare, mennen ankèt pou prepare kisa nou pral selebre nan jou sa a. Queremos orar por esa comisión. Nou vle priye pou komite a. Que va a consistir. Kisa k pral fèt. Alabanza al Señor de nuestra hermana Wendy, nuestra hermana Elna, nuestra hermana Dilia y nuestra hermana Marilu. Pueden pasar, vamos a orar por ellos. Ellos van a organizar este aniversario. Se yo pral òganize anivèsè sa a. Porque todos los años nos pasa de, de sorpresa. Ay, cumplimos año, ay, cumplimos año. E pandan tout ane nou pase de sa, nou di, ay, se anivèsè, se anivèsè. Pero este año lo vamos a celebrar en grande. Men ane sa a, nou pral selebre l grandman. Con poco dinero. También vamos a organizar, instalar una comisión. Nou vle enstale tou yon komisyon. Hermano, es bueno dar atención. E li bon, frè m, se pou nou bay atansyon. A los que están casados, amén, Nan hermano. moun ki marye yo. Los matrimonios. Maryaj yo, Los koup yo. matrimonios saben cuán difícil a veces es. Paske yo konnen kijan difisil gen de fwa sa Entonces ye. cada año que pasamos juntos. E chak ane nou toujou pase ansanm. Es de celebrar, amén. Se pou selebre sa. Falta una persona ahí, ¿o no? Hermana Elna. Hermana Elna no está. Se Elna. Amén, hermanos. Por eso vamos a, a este año. E ane sa a. Los matrimonios que quieren. E tout koup ki vle. Vamos a celebrar en grande. Nou pral selebre sa an grandeman. La renovación de votos. De renouvelman maryaj yo. Amén. Nuestra hermana Zoraida va a estar en esa comisión. Puede pasar. Nuestra hermana Dilia y nuestra hermana Jackie. Alabanza al Señor. En esa comisión paz para orar por ustedes. E se. Mi esposa es el promotor de esa comisión, no sé por qué. Ella quiere or organizar. E se madanm pastè a, se Sora ki òganize sa. Esa renovación de votos. Todos los que están casados. Pou tout moun ki marye yo. Amén. Y quieren participar en esa renovación de votos. Ki vle patisipe nan renouvèlman, renovasyon sa a. Ellos van a estar preparando esta actividad. E se gwoup sa k pral prepare aktivite a. Y tomando los nombres y reunir con los candidatos. E y ap pran non epi y ap reyini avèk moun ki kandida pou fè sa a. La iglesia de Aruba lo hizo, me invitaron a mí para realizarlo. E legliz Aruba a, yo te fè sa, yo te envite pastè a pou al fè l. Y era muy bonita. Sa te bèl anpil. Y emocionante. Amén. Epi te emosyone, Gloria emosyonant. al Señor. Vamos a orar por estas vidas, Nou por pral estas priye pou dos yo, comisiones. pou gwoup komisyon sa a. Gloria a Jesús, que ellos nos van a dar una programación concepto. Yo pral bay yon pwogramasyon, yon konsèp, konsèp. Amén. Para nuestro aniversario. Pou anivèsè a. Y para nuestro Plis. Renovación de votos matrimoniales. Renouvèlman maryaj yo. Podemos estar de pie. Ann leve kanpe. Yo veo ya los matrimonios entusiasmados. Mwen wè koup ki deja antousyas. Amén, alabanza al Señor. De renovar esos votos. Pou yo renouvle maryaj yo. Gloria al Señor. Vamos a orar, alabanza a Jesús. Padre Amén. Celestial, Dios de gloria, damos las gracias, Señor. Gracias, Dios mío, Jehová. Tú nos has regalado este edificio, Jehová. Tú lo proveíste, Dios mío. Estamos agradecidos a ti, Jehová. Y queremos engrandecerte y honrarte, Dios mío. Por eso este año, Jehová, queremos celebrar, Señor, el hecho que usted tantos años atrás nos trajo a este lugar, Señor, para ganar las almas para usted, Jehová, para que tu gloria pueda descender sobre nuestras vidas. Te ruego por esta comisión, Dios mío, de la sabiduría y la inteligencia, Señor Dios mío, para traer un programa, Señor Dios mío, en el cual te vamos a honrar, Señor Dios mío. Padre Celestial, también oro por cada matrimonio en este lugar, Dios mío. Y oro también por esta comisión, Jehová, que instalamos hoy, Señor, para organizar una celebración de renovación de votos, Dios mío, Jehová. Oh Señor, guíalos, guía cada una de esas comisiones, Padre Santo, para estas actividades que vamos a realizar este año, Padre. En el nombre de Jesús te pedimos, te damos las gracias, Señor. Amén. Gloria a Jesús. Vamos a dar Dios gracias. Ann di Bondye mèsi. El jueves tenemos servicio. E jedi ap gen sèvis. Amén. Servicio general. Sèvis jeneral. A encargo de la juventud. E nan chaj de jenès la. Entonces vengamos todos. Pou nou tout vini. Para estar en este servicio. Pou nou kapab nan sèvis sa a. Nuestra hermana María Ángela preside. Hermana Mario y Elías dirigen. Jeremy levanta el culto. Sinaí y Sara están encargados con un cántico. Tienen un especial. Predica nuestra hermana Wendy y Demison martes. Ta sera e servicio. Amén. Nos va Axel por despedirnos de oración. Amén. Les quiero recordar, hermano, Mwen vle fè nou sonje. que en mayo tenemos otra vez un campaña con un predicador invitado. Mwa de me nou pral gen yon lòt nou pral gen yon revèy avèk yon lòt predikatè envite. Va a ser un campaña, un campaña de damas. Li pral se yon revèy dirije pa dam yo. Y vamos a tener un predicador de Colombia otra vez. Epi nou pral gen ankò avèk nou yon predikatè k ap sot Kolonbi. Amén. Dios bendiga mis hermanos. Amèn. Y mañana tenemos reunión aquí, hermanos. E demen ap gen reyinyon la a. Todos los que tienen encargo, cualquier encargo en esta iglesia. Tout moun ki gen yon chaj, kèlkeswa nenpòt nan chaj ou genyen Mañana nan nos legliz la. reunimos acá. Demen demen swa n ap reyini isit la la a. Toda la iglesia está invitada. Tout legliz la envite. Pero no pueden faltar los que tienen encargo. Men moun ki gen respons ki gen an chaj yo, ou pa kapab manke, ou pa kapab rete san pa A vini. las siete y media nos reunimos aquí. A setè edmi pou nou reyini isit la. En una hora estaremos listos. Amén. Nan inèdtan n ap fini. Dios bendiga ricamente. Amèn. Tata Selestial, mi bon Dios.